Kwatana batu kiri mukondo jwa ithatu jwa mubango jwa kugukia na rukiro rwari turariria mantu jaingi siasa cia Meru kana wenda mwerekera yo Meru. Itumi, kaitene ka niko County Assembly ya Meru iri at critical stage ya kubangania mantu yo ya rwaria rwa kwinga kana kwonokia mama. Itumi utuko ni kurari na njuri imwe ya MCAs barakamatiwi kwa somewhere ni mama, na kuririkana ii ni njira imwe ya kwangaratania numbers itikane kiri kuringia kura ntuku ya Jumatano, nabo MCA bari insist bakauga batikurea mame na antu bawe nabo be bare MCA ni bawitikania na baina witikio na mbere beneo ni ekwana ya kwinga mama. Ntuku ya rwari kwina public participation kiri icio mbunge kenda ndene ya county ya Meru. Na tukethira tukerea mantu yene atia untu bubu bukethira bwite na mbere, na untu rwari niro ntuku ekuo mukari wa county ya Meru ume kurita maoni yaku either kwonokia mama kana kwinga mama. So, uri na mantu yeli, kwonokia kana kwinga mama, kiri public participation ikethira ikiendelea ntuku ya rwari kuma thaa 4 cia rukiri. Rukiro rwari urongwatie kwariria mantu ya kana safari ya MCA ya rwendo rwa rweli rwa kwinga mama ni MCA wa municipality, Mheshimiwa Caleb Mutethia. No tukethira tukari nwe mwanka thaa 4 cia rukiri. Arena batukulukura 40188, namba yetu SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube. Mbetwa Mutembei Edward, watira na batu mwanka kithaa kia thaa 4. Karibu sana Mheshimiwa. Asanti, Mutembei. Ambuge kairi ibu bwega mono ki kanya karia Murungu atwete. It is a ikanya gakathongi kenda tumbi ku engage na tumbi kwariria Mumiru. Narua ntikwendi kwariria municipality yonka, narua ikagitaga kwariria Miru yonthe, nontu it is a critical time. Aria twina the first process impeachment, Governor Kawira Mwangaza, na mbuge it's a Sunday and again, intuku still no ekugwirwa nontu one, mbuga Mumiru akona aki. Yes. Now, Mheshimiwa, ntikwenda twite kuraya utuku, kuri na some of your colleagues bakurikana ibaraikitue to a certain destination, na destination ii ni njira imwe ya kwangaratania numbers iria bwi nacio kiri assembly, maybe itakinya 46, iria i namba ya kwinga mama. So, babwi ibukwona yaga bwina ubwa bure nontu mama akwambiria ukamata antu bawe na bado Jumatano itakinya. Mutembei ambire Mumiru, na Mumiru no augire ti uni, augire uti mbiti iti munyanya. Na ukeja utegera, mbiti, kana Governor Mwangaza as a person, nyawe ngwena maybe one or two people baria bakumusupport. Na kairura ndambiritie kwa kuria twari gwenda kura impeachment i process. Na process ya impeachment itiambairia narua twina public participation. Process ya impeachment yambairia the moment governor atarwa. Ntuku iria governor atarirwe mbere, norio process ya impeachment kaele kuria kuimpeachiwa yambairia. Kuringana na uria agaikamata ki assembly, uria agaikamata ki uria gu execute mandate yawe governor, iu nio yuga athira aka impeached ka ate impeached. Na within the journey iria aka walk, no wetherwa e create either more circle around we, ka e create more enemies, baria bombi kwithirwa be reason yawe kuimpeachiwa. Na uguo mburima, ngavana ekuru ndirone jaka arari na achore bairi bathatu, barenda gwita Masai Mara. Na ndikira kirandigaragia nario twina public participation. Ntuku iria i very important ki governor. Iria abati gu prove ki antu the reason why atibati kwa impeached. Nontu ukeja utegera nario tweta aria tutirimene North Imenti yonthe, gutithwa na ituma, twitite to reason as people ba North Imenti. Tweta tukara nthi thaa twi leaders baria be elected, tuthikira the electorates. Na ta botwira concerning impeachment ii tukwendi kubanga ithirwa iyo Wednesday. Na Mutembei, narua no twite akari ba Meru batwa more reasons niki tubati kuthikira ngavana than that kuria gwita kumuimpi. Kou uni most of the time ambona jaka ngavana ena advisors batimu advise bwega. Nontu for instance, tutingithwa twi ana arua turi. I can tell you for free. Uni personally ndirari one of the people baria genuinely, na utikio nkwenda, but genuinely ngi supporting governor. Inya nthithiria mathara na aria mutindwa, nkethwa still ndi genuine support owe. Na ngeta nkaithia ruju akagaruka, ruju ruru rungi akagaruka, at least kenda tumbi gucokaniria Meru ka municipality na One of the nominated MCA kuma kiri ward eku wanwetire wonka. Mwanka bonthe, undikana riria ndetire ki ngavana, ndarumirwe nderwa nkwandikirwa municipal board, nkwandikirwa ma chairman ki board cia municipality, nkwewa milioni 2, all those kind of things, na ndachijukia na ndachikira acio na ndaethia uninkire. Nontu gintu kimwe nakio kwi that time, kwithaa na time ya gu sacrifice even your own self for the sake ya antu. Lakini andu ukethira utegera process iu ndakwira yambaire riria ngavana atarirwe, we've been walking a journey na ngavana. Na journey iria twithiritwe tukiwalk ni kumu advise. For example, kagita ka ethirwa akiainya summoned ni assembly, it is a journey towards the impeachment. Mbuga ringi ja assembly, akeja agachierithia ki MCAs, tukaraniria untu twaranirie na deputy owe. I think tutingithwa twina ntuku ya narua tugwita public. Indi nukwona na avoidire, nirio ndakwira advisors ba ngavana, either batikwerwa sheria, ka batikwenda ethirwe ngavana o Meru. Kairi kwi gintu kimwe nchitene, show me your friends, I'll tell you who you are. Kwona ndwategera ngavana achore baria aikite close awe, na inya MCAs baria bamuthingatite, you can tell the kind of governor she is. Now, na advices iria akona. Right. Now, kiri MCAs bara barari kura kuu ngarine utuku, one of MCA ba UDA, na to be very categorical, uria wauga nu wonka, thaai no ruterero mama, no championing everything for mama, no forward nya poster cia antu bara, no ndona forward nya poster cia kiongozi bena mama. What does this tell in politics? In politics, politics dynamic, narua no withirwe wi muchore ruju ka munthu, according to interest iria cio. Nontu twinthe tuga politics ni about interest. Kwou nandi wombi kwona muntu e kimama narua, ukeuria interest iku iyo. Ndauga riria u ndari kimama, it was purely about the municipality people. Nontu ndendete tukara nthi tubangawe mirandi iria ndino. One, ndejite na donors ba kuma ba Stanbic Bank. Na donors baba bejite gutwaa loan na 2% rates. Na batweja loan to a tune of 500 million. Na ndagiretwe uria nkaumba ugwatithania ngavana na donors baba, kenda at least our SMEs, bara be within town, bombi ku access loan at an, like, no cost. Nontu thaira ukeja, uni, nkwira kairi, I've done a little bit of accounting. Loan rwa Kenya ruria the cheapest, iru rwa Hustler Fund, na inya rungu rwithagirwa rwi at 2%. Na ukeja utegera mbecha iria rukwejanwa, rwejanwa 5,000, ta nkuga ni ithuki, 500 shillings, but turingiji kwona municipality, tukona a tune of 500 million. Imbecha ing'ana iringija ki biashara cietu, it would be a big thing. Nandi undagiretue uria ngakinyira ngavana, at least we negotiate something to our people. Lakini ndiu no ndigwita ndareta antu baria, ngavana didn't have time for them. Eh? Yes. Itwagire antu baria ba, No ba introduce kiri gavana? Yes. I introduced the team to the governor. Aturagia kwaria mantu amaingi munene. Na riria bejire batetire ki, bakuremwa i ku agree on, ndakwira Stanbic Bank. Na the moment they were unable to do the project with the governor, they turned to our neighboring county, which is Laikipia County. Na beta Kisumu. Most of the things iria thatu tukwaga Meru County ni huge. No keji kwona governor u support governor uria twinwe narua, kwi bia kuthara kuma ki thatwi. Tijathokerwa ndakwira. I understand. Eni nandi ugwa wi au, agiturire warebia kwawe, athiri Kirinyaga, arebia Kirinyaga, na arebia Meru. Athiri Laikipia, arebia Laikipia, na athere biria biukarebia Meru, inya biathare, biithwe bi biawe. Nontu ukethwa utegera most of the things iri ku happen. Na the reason why that bamwe barisire the hue and cry, ikwija kwithirwa Governor Kawira arenda akibire acwiri bi ikombene giki, the moment abinyua biathira, tumwikire bingi. Atina uumbi bwa gwita ucwa biria bi omei, nontu no nkurie kiuria giki, nontu ugwe wi aja, ndenda umburie for the last one year, itwirwe county government ya Meru, what project ba initiatite na donors? One. Ibatwire iria itatigi initiated the former government. They are in liberty kwendereithia iria ciathithitue Kiraitu, but itukwendi kwona e governor o Meru, one project, one, iria initiatite as a person, na e that helm leadership, arete governor o Meru. Ndendi kwona imwe. Uni I challenge the county governor, narua, Kawira Mwangaza, na aturetere project imwe iria ambiritie at a personal level. Uni ndetete cia GIZ inyingi. Uni Thursdays I make it a duty ki uni ndauma assembly Wednesday. Ngeta Nairobi, ngeta nkaranira na antu bairi bathatu na nkona projects. I've brought more than 10 plus projects iria na ikiona donation. The last one, iria tukusindua Thursday iji, ni nurses ba Germany, baria tugwikia almost ana 60 baketha ndurite kirasi municipality, na twabarira classes, twabarira exams na everything. Uti gintu mwana agwitwa inya i. Indi ngavana wetu, ogeri gwita ukara nthi ushare this kind of ideas, atikwonora. Do you know that is a base of impeachment? Nyange kugia uti kingi. Even lack of time, ewe ki other leaders, it can amount to us getting in, kunoga. Igintu giu kunoga. Are you saying, kana are you confirming ura president ure after bro omusave kiri first impeachment wa governor atina ume botongeria county? You see, i president augire uu. Yeah. Na ntiji parameters iria atumirite kuthima, but uni ankauga at a personal level, Governor Kawira Mwangaza kwi bia kulaka. Either na kurega uthikira advices iria cia allowed, nontu county government has invested ki knowledge ya Kawira. Ti iria wengwa ino. We've invested ki antu ba kwandika anasheria, bakara nthi a Kawira ba mu advise. Itu investete ki personal advice owe. As a county government, atha utamenya, ituriaga antu baroka rukiri baitana Kawira bamwira. Wait, how? The legal team iria ikigi Kawira, you need to go and look at it. How much ofisi ya legal ikwona e Meru? Na how much ofisi ya advisor owe ikwona? Ena advisors bang'ana, ena inya economic advisor. Ura wari key factor kiri thirikari Kiraitu Murungi. Ankwire narua atha gwi gintu Kawira Murungu amutharimite aki resource. I'm sorry to say it. Nontu ukeja utega Mutie arigi the former government, Munya embio. Chief of staff? Mutie ari former chief of staff na acting county secretary. Na acting county secretary. Yes. Weja Kimathi Gideon. Former chief of staff. What kind of knowledge ukujukia from that? Bau bo bairi aki? Ukarite nthi na former bairi, bakarite nthi na former government ijiri. It tells you that knowledge yabo okoi a lot of knowledge. Na bonthe ni achore bakwa. Kimathi is a good man, is my friend. Na and I know Kimathi ati advising governor kumu-mislead in terms of economic. I know Kimathi. And he's sharp. But when you look at, riria twareta policy, riria twareta antu jabo ngukwirira, achunku jabo bakuma Spain, baretete donation jeu, wije withirie ngavana Kawira inya ati kumenya imbi ikwenderea, na ena antu bau bonthe at her disposal. It's either she doesn't have time for advice, kana atikwenda inya kumithikira buru. So the president augire atina mandate, atikumbi kulan. Niu president augire, ti undu ndauga u. And I can tell you, I can confirm to the people of Meru narua thaa ii, na i come to the record that Kawira Mwangaza atina capacity ya kuran Meru County. Atina, as a governor. Wow. Now, kiri advisors babawe, I want to quote, ntuku iria kwari na kacakacira yaumire ntere cia Upper Central, riria gavana achikara ngarine ya borisi, areta drama, au ana eco station, bla bla, na hiyo story after all 3 hours ethira. Ituronere Chief Economic Advisor, Kimathi akiuga ndwei, it's not about gavana katikumba. Aure ndwei, Kawira kakurua nwe, nontu no mwite Imenti, na deputy governor umwite ntere Chiembe, iti bionthe abikwenda kurutwa Imenti, bikwe Nyambene. Iu nio miario we, I, from, ndiari mantu ndaibirwe Kimathi akiaria. So, aure ngavana tika atikumba, ngavana nakumba, but i number two na number three, baria bacindire i Kawira, bati wa accept Kawira, na bacindire, na ikio tumba kwenda iti ikicoka ntere cia Nyambene. Ankwire gintu kimwe, na uni umbitikitie. Incompetency itina religion, na itina legion. Incompetency itikwenda umenya atha wi Mwimenti, wi Mutigania, ka wi Mwigembe. Numenya uni ngi campaign last elections, I campaigned a lot for Mithika Linturi. Uni I love Mithika, na nkoro yakwa, I love Mithika a lot. He's a gentleman to me. Na imbuga, nontu Mithika akauga untu atikumba, we nakwira abo ntikumba, tucwei muntu uku. Mantu jaa jonthe, Kawira gatikwenda uthikira. gati kumba na atithikirite, tumu advise uria batuthithia. Menya project ya kulania ng'ombe, mbere ma emilan outside the sheria, the boundaries of the law. Na thaira ukethirwa wi kisheria, nubati kuchuria na ta sheria ikuga, kenda umbi kulan. Uria thatu twakurukitie yo, twamikurukitie ki CIDP. Nukugwata? Yeah. But gwi gintu gitawa the policy framework. Uria gintu kii gikenderea nandi kienda kithwa na impact. Project iji, uni municipality ntio mi support. Nontu ankuria kiuria, municipality nukaewa ng'ombe? Twarithia ng'ombe ata mjini? Kiuria kiu mbati ucokerua kio na equal answer. Nontu weja, ng'ombe imwe igurwa na 100,000. Gwi kanyomba karia gagutumirwa ng'ombe anga iga 70,000. Na ng'ombe iu yakamatwa, ikwe na aria itite, mbuga 30,000. So ukeja utara machabu jao, nimbititie statement kia assembly, kenda tumenye exactly in terms of figures, ng'ombe imwe ikinyira mwananchi na mbecha ing'a. Ikeja kwithwa ng'ombe imwe ikinyira mwananchi na 200,000, then it is not value for our money. Sorry. Sorry. Yeah. It is not value for our money as much as twi concerned. Nontu kuringiji kwithwa value for money, turingitha tukothurania ikundi bia inya akuru ka akuru. Ukethiria ikundi kikaewa 200,000 thaa ii, kikamenya ati bo banking ekio. Athi municipality kiri ka inya inangi kiri, gikundi kiu kiumbi kwithwa na antu 50, gikambiria their own savings, gigatethia antu, lakini thiria wandetera ng'ombe imwe nturene ikambakia. Nkuria gikiuria, na ndenda nseu thaa ii kiugwe. Atwaroka gwaku kama ng'ombe ekuru tugacoka gwetu. Because thiria ukuuga thina, na thina iria tukuugira, thina itina measure. Nya uni aja ndi thaa ii tembe, undi na thina mbikaniritue a Ruto. Fact. It depends na uria ugwe metho jaku uria jotega thi. Aturia ugwe, nya ugwe wina thina eku at a personal level. Sure. Kuna ndi muntu uria akathima thina, ni untu amenya ati athimire thina, eja kamba kia amenya unu ina thina, ungi ati na thina. Kamba kia twina antu ka municipality aki twina antu 30 million. Oh, 30,000, sorry. Kia antu 30,000 iria twina municipality, ndenda umenye ng'ombe ing'ana ikaeja na ithiria thina iria twina municipality. The level of unemployment iria twina municipality, nio tubati kwithira twikara nthi, tukorania twathithia. For example, undamwirite indaria solution ya mantu jakwa nkwenda uthithirwa, ntikwenda uewa ng'ombe. Ndamwira uni ngavana, ndenda kwambiria a recycling process within municipality. Twije tuthuranie ruko runthe ruria rwi town iji, plastic, tu establish a industry. Tujukie nthaka ii cionthe, tuciandike ki industry iku. Na industry iu tatembera aria mbeca inyingi, ndiratumira ki ward fund yakwa, less than 5 million. Nio ndiratumira kuthithia industry ii. Na within that industry, mpandikia ana nkuruki ya 100. Indi wi ng'ombe ing'ana? Ukeja utega, i ng'ombe icia ward ing'ana? That's what I'm trying to imagine. Atha ng'ombe imwe itonya 500,000, tweja na ng'ombe ithano, iu i milioni 1. Ku ukeja ugwathania akeji kweja na ng'ombe within the industry aguta, eteja na muntu i, undi murithi o ng'ombe mono tembe. Na that one I can, no mbikumie. Nontu uni ndirakama lita 100 na 150 liters. Ndi kijana buru nkiambairia 2010, 2009. Na ngwire thina iria ng'ombe itherwa yo, ng'ombe iria ikwejanwa 100,000, uti muntu uti na mbeca o miumba. Ng'ombe iria ikenda supplements, ikenda chumbi, ikenda irio. Nukugwata ngukwira? Na eja kwithirwa gekweja ni pedigree, ng'ombe injega, ng'ombe iu inya environment iria ikweja ni ibati utegerwa. Nubati kumenya ng'ombe iria tweja na are they Friesian? The feasibility study. Feasibility, utumbi kujukia Friesian, umikia arare. Urikia Friesian arare atia? Ubati kweja na Ayrshire, ka ng'ombe of any other type. Nontu Friesian ni kwenda ruji rurwingi. Urenda gwikia ng'ombe iria itikunywa ruji. Nandi, there is what we calling the policy. Na nio ngavana arukite ati kwenda tuthi. Why do you think gavana nakweba mantu ya policy? Policy gekumwa guideline, project uria ibati gwitwa. No arenda umita i okolea. Tutitikiria itwa i okolea. Angukwira tembe. Thaira ng'ombe imwe ikathiurunkwa ingari 30. I project ya county government itite kwenda no ng'ombe imwe, nturene imwe tembe. I muntu umwe itite o save, nturene imwe. It then tells you that we have a problem. Lakini, ankwendi kuuga uge kutha ni okolea uthithia, umbugite I never fight okolea. Personally, I don't. Nontu inya nithagia ukorea ciakwa differently. Ni uria ntikaira TV-ini. But ukorea ni yaingirwe ni CS wa ukaria? Ndo ndakwira atiri, yeah, uni ntina thina na ukorea. Ugwata Mutembe, yeah, kwa CS na inge, indi, yeah, ntina thina na ukore. Yeah. Uni kintu kiria ndina thina nakio i Meru ita mbecha, twigura ng'ombe cia 50 something million, cija kwithirwa iriewa antu inya tutiume, itina policy, nothing. Na project iu twenda umiona ruju. Nontu county government project should have a continuity. Sustainability ya project iu ineri. Ngakuria narua sustainability ya project ya ng'ombe ineri umbonia iku. Tika batujukitie 56 million iu tukambiria company, inya thiri iruiri, inya thiri ina, ikethirwa inya i municipality. Gintu gikeja, ngavana ungi eja, ombi kwendereithia. But we now tukambiria project ya 100 million, itina sustainability, ngavana ungi eja ationa njira, ationa mukondo jwayo. Meo tiumba uthiria thina bwana. Ndenda uthirie thina nthigurune, mbone uria wamithirathire kari. Ni antu bana bena thina. You cannot. Ugetia thina Kinoru Stadium gwochwa aria wika antu. I'm telling you. Kuna ri ngavana natigi gwichithira Amiru abera project na kuthithia ng'ombe na ni kurwayo na economic advisor wau nathukitie. So didn't advise him. Au nio nkwirite, mheshimiwa, au nio nkwirite, mheshimiwa, because in terms of economic, the same Gideon Kimathi niwe ubati kwithira aki advise ngavana in terms of mantu yonthe twariria au. Then kwina legal advisors, bara babati umu advise ati bati ku run project yontu itina policy, right? Kwina political advisor, kinya we ubati ku advise governor kiri urabati kwariete kiri gathering, antu kwina president, nambi nambi, na ura abati ku tackle political issues ciawe ndene ya county. Does it mean kinya legal advisors ba na political advisors bere mucara, notikio bakwira governor, they are just there, seated, notikio bakwira, because ntuku iria bwetite legal, ni CS wa public administration, right? Naririe mantu yamwe, kwakara yaka atitura Meru, atikumenya imbi kwendelea. Imbi kwendelea. Does it mean kinya CEC ba na advisors bere ya mbeca cia Meru batikumenya, or ni ignorance, ibakumenya lakini batikwenda kwethi bakumenya? Ankwire, anguchokire na one one kenda mbuga twendelea nkuruki. Yeah. Legal advisors batikwerwa imbi bothithia. Article, I think, 78 of the Constitution, wamitegera, for example, angukwa example, yeah, ni kunenkanira uria office ya governor na deputy governor ibati kwithwa, na nu ubati gwita muchairman na tu ubati gwita, nu turiuga the deputy governor is a substantive member o michemanio, executive meetings. Indi ukeji kwithiria baria babati kwithwa bakira governor, muntu una abati kwithwa michemanione, atibati gwitwa michemanione, ibo bomwita michemanio, na bati umu advise bamwira ni against sheria. Nandi ukamenya legal advisors batikumenya ku advise ngavana bwega. Na mantu jamwe tinya jatibati gwita beyond saying. Ukeja utegera sheria iria cionthe tuthithitie, tucindite kesi ng'ana gi sheria, kesi iria cionthe twikitie kotini. Mbwa gi kesi igana na tucindite kesi imwe. Then we don't need, ikamenya tukomborete muthaka ura riu, aretwa Mugambi, karetwa u? Brian. Brian? Yes. Tukaturethete Brian Miru agatugambaira baba okwa. Nontu nandi, ara tukinyire, tukinyire antu, ugwe tuguntethia, ntugutethia, na nimbi tuthithia tu bairi. Ibai tukurea. Ntiria nukwona ngukwira, by the way, pity ki Meru County, ankwire uma. Nontu ukeji kwona atwitirite thai tukeja, God forbid, motion ya impeachment ikarema gukuruka narua, I don't have a problem as Caleb. Uni miaka ina itano ikathira. But miaka iu ina itano ikathira, Meru ikari atia? Kiu kio kiuria kiria nkwenda Meru bachuria narua. For instance, narua tukwendi kuimpeach Governor Kawira. Ikarema. Ngavana tukarawe miaka itano atia? Atiaranairia MP ini Meru County yonthe uu ikari. Atiaranairia na senator, atiaranairia na women rep. Atikwaraniria na the House Assembly, atikwereanwa yo buru kabisa. Angukwira uma. Riu wije inya appointees ba president, the CS, bau bonthe batari be appointees, ma chairman ba boards na ina, na PS. Akwaraniria na PS utwe. How do you expect this county to learn? Yalana atia? Ugwe mbitana ndi yao. Amiru ambere ibathithia the rightful thing, ibaumare na ritwejane, bukwona ngavana no. The kind of leader, intimidations, twatura tuturitie maru, kenda twita mbere. How long will we be on our knees? Tembe. Angu kuri, na riu ankwenda utonye ki our position as leaders from this county, for how long will we be on our knees so that we move on? It's painful. So, Mheshimiwa, nata busurvivite mwaka yumwe na gavana? Gavana uu wana tiga muntu okwa. Mantu jau, ngakwira, ndakwira, we are down. Na ngukwira Murungu akiona ari iguru. I swear. I'm sorry to say it. Kaba ciumitie? Atuciumitie. I've tried my best to be loyal to the governor so that we make ends meet, but it's not working. Na ngukwira uma na Murungu nakwona, we, MCAs, we are nowhere. Do you know I'm the chairman, I'm the MCA municipality. Na mpingire micemanio, board meetings cia municipality cionthe. Not a single meeting. Kuma ndatarwa ni antu ba municipality. Barani municipality wena nkanata. Do you know that is painful? It's very painful. Na twageri kwaria, I've been to our office several times. I always go to our office. "Governor, governor, this is not working." Do you know Governor Kawira is the only governor mwanka thaa ii, nya board iu ithithitue nti ja thaa ici, public service board, for instance. Agokira andiki antu wengwa, na babute wengwa. Do you imagine the kind of person Kawira ari? The inhuman part of Kawira iria na ndarira methori. I Kawira akiandika muntu amusenithia baruge, resignation. Resignation. The kind of inhuman in her is beyond reproach. Angukwira uma bwa Ngai. Na uni inya, na inya ambire Amiru uju. Na inya gukeja kwithwa Kawira agachokua i assembly, gachokua i senate, kainya Murungu nontu Murungu nwi Murungu, nenda inya You never know. Tutiji Murungu. Yeah. Akenda twithirwa aso wetu miaka 5. Angukwira uma bwa Ngai, me I will never sit down to negotiate anything with Kawira. That's how it is. So, bauga municipality eku ituraga kuranwa ni nkanata na governor. Traffic marshals bandikirwe nambi, nambi, nambi. Mheshimiwa, you want to tell me kinya antu baba bakiandikwa nambi, kwo bona inya uwe na nduthi na uniform, you don't know? Traffic marshals bakiandikwa na Murungu uria wi iguru nakwigua. Undi aringirwe thimu rukiri, nderwa obisine ya governor. Ngita ndethirie nthaka ikari nthi, tigweta makobia na bikibiki ikiome. And God is my witness. Ndakwira mantu jau Murungu no ije ari iguru. I met the governor, ankethia ambira nthakegwa, ngukwandikira antu ba gukariria town. Ndamuria ngavana, nandi itu tingimbi inya ningwa nkeja kamwe tukaandika. Bono ntiandikite no kamwe ntikua. That's what I told her. Ambira ari tukaandika, bai bagutesti. Nume, governor is that person, don't trust her. Amwitikia buru. Buru. That's how she has been learning. Ati ku respect any institution. That's what I'm saying. Now, Murungu natharime those other governors. They really respected other leaders at their capacity. Nontu kugia kutha that to respect na thaa ii Meru County, we can do a lot. Nontu twina so much ideas. Do you know this is the youngest ever assembly that this country will ever have? With the heart of serving. Nontu jauni, undiraserve antu ntiuriwa. Ankwire na inya Mumiru niigwe. Ti thaa ii nkuriwa. Ndiraserve antu utheri. Na uni nkara gwakwa na nkanyua Murungu na ntharimite ni mutembei. Ndiona antu berumana. Because antu berumana TV-ne ninga ntaragia bira ndi nabio. I never talk of what God has blessed me with, but I'm a blessed person. Ntharimi na into ni, I'm blessed. But ankwire umwe ndiraserve antu uthe, nkandikira ekuru proposals. Utheri. Ngachwa antu babandikaira proposals. And that's what I've done in my office. I've written more than 100 proposals. Mbuga thaa ii turite proposal 2030. Iria iri thaa ii mbecha. Utheri. Kugia kwithirwa ngavana nakwenda utumira the kind of resource iria twina assembly. What levels would we be getting as a county? Nandi twina resources inya cia gwita ngugi iu. I'm asking. Wow. Yeah? Ukirukira mutambo wa Facebook, nkuona Newton Mugunari wa Caleb ni kiongozi. Congratulations, mheshimiwa. Newton ari ntere cia Lare. Kaliunga Junior akauga, wacha mdomo bro, kama hauna kitu ya kuambia wananchi, ume studio. Okay, it's opinion. Kwina ungi Boni Kinoti akauga, Mutembei, pass my regards to my brother and friend Honorable Caleb. I can attest that Caleb is one of the leaders in Meru who are sober-minded. Mwambie ashikilie hapo, mbele iko sawa. Asante sana. Rimberia Haruna akauga, Mheshimiwa Caleb Kebuko, I do love your wisdom. Kudos. Diana Dia akauga, good morning, Edward. I'm happy with Caleb for making such a sober decision of decamping from the camp that was out to make him just a puppet. Akauga, this is a guy from my point of view, he has brains. He is not fit for misuse. What Caleb's remarks on Kiongozi yesterday, sentiments about today that Caleb is planning kumpiga during the public participation exercise. Leo ni ile siku. Rescue from the shackles of doom. Joyce Muriuki akauga, congratulations, mheshimiwa. That is wisdom. Ongeza volume wasikie. Na Alfie Mwiti akauga, sober mind. I wish our governor was a quarter of this brain. Na Kome Kini akauga, Edwin insulted you. I do not know how this happened, but tell us, mheshimiwa. Iririkana kiongozi Edwin arakurumire. Na kinya Diana Dia ariuga, kiongozi na araugire wamuura kiri public participation. Public participation, Edwin Kiongozi, itithirwa iri kuurana na tendwa. Public participation ikureta views ciaku, na one thing tweterete na twija twigua views ciaku as a person, wi kiongozi. Na gi public participation, Edward, uria kiongozi abati kumenya, mea bigo antu bemwita ndumia nkwire. Na ingwitikia goro karachwaga aria arira, because iturari a wema, Alba, twatirimana na CS, andirabatirimire. Nontu CS athira kwija municipality, no mwanka, ndakwira he is a leader. Mithika is a leader. No mwanka anchwe tukare nthi tumenye ata twitite. Na thairi arambitire Alba ndabethiria kiongozi, ndiroririe Mithika na atauthithia muntu bwana nera. Ugatara kurumia goro ndamuria, na o kiongozi yo ntabungutire. Ndamuria muntu bwana atitura inya na arua kairi ko mukeria kairi auma ekuruma. Na the funny thing is that after kiongozi akuma, na nora karaturitie maru, ngakwira mantu jaria jarari Alba. What are you saying? Na riu ingiri na ba aranengera aria. Kiongozi maru araturitie. KCS? Ndenda Makarina, utwitaga Makarina, no kaumba ukwira bwega Makarina, no mba kuga. Kiongozi knelt down, almost crying. Akera Mithika, wompandika, anga ndi wi MP, ompandika ukwa senator, unini mwana umui, anga muchoki kithe ati mburi. That's what kiongozi was saying. Ararira akiuga e mwana uria urite Prodigal son. Prodigal son. Aretire kurira ki Mithika agichita prodigal son. Na arira muno e prodigal son. And I really felt it, nontu ndi muntu wa kanisa, ndera Mithika muntu mureke. Ndera Mithika rekera kimuntu kie nontu kiongozi tu, we have a journey with him. Itwithiritwe twi town, ndi makanga, uu akumbita. But you see, makanga also are humans. And you can see kiongozi, what God can do. He can take you from being a makanga and elevate you to levels of being the area MCA. That's the level of God can take you. Na kiongozi uria abati kumenya naite ngugi ya njara ciawe. Nontu ndi kuma makangene, undete ni ndambi gwita ngugi ya kurima ng'ombe. Ntirima ng'ombe ciakwa TV-ine ja kiongozi. Kiongozi ni wamuria murasi isimbi atikwira. Ndenda ntuku imwe kiongozi uni etambunia ng'ombe iria ugae nacio. Ni ikaia iria riawe. Uni ndiri namba ekwa i 2020. Ndiri namba. Kiongozi umwita ntuku ingi, mwira kwe ndiri namba ewe, nakwira ndiri iku. Nontu kiongozi ni atiji ndiri imbi. Ikwaragia akini ikaia iria riawe. So kiongozi igoro arete TV na anduma uge nkwenda umuurithia mbimbi. Me, I don't want to answer kiongozi. He's a very non-issue to me. But at the same time, kiongozi nete na aria tu amwa mbecha, nete aite opinion yewe nuge ngavana aneka kaana. That's the opinion we want. Na mantu akuru aria kuuma ina, imbi tukurwira kiongozi. Indi ambire kiongozi uju, uni akeja andingithia nontu no ugite ampura. Kiongozi no kuuga ampura. Nandi ntina ata kiongozi akuthugania no ampure, ntiji niki akuthugania ampura. Nontu ntiji niki agumpura. Na ntija mpura atutumisha. Na makosa jeku. Ka muntu aura ungi utheri gwe. Niki? Na riu ageria umpurira nja gwetu. Mea ndi ntinya ati nya public participation yetire gwetu, na ndi kiongozi aja umpurira nja. Kaba turingi chwangi kiongozi ampurira no, lakini kiongozi itanare, ita opinion yeku, wi nto murume, na thira mantu, essentials iu ina chite bui. Mpomba mwira. Na natigi kurumana, ndirona aruma mwana munini ja ntururu. Unda kwira uni Edward na ntigwikumia mi Mungu amenibariki. Uni into biria bionthe antu baba mbona bio ntikurite kaita ga siasa, nya ngari ciakwa, na ntigweta, na ndi nacio. Yes. Kiongozi ngari cia itu juragura, mbigome Karina imwira, ndugama Karina no umbe ucokeria kiongozi on that line. But kiongozi at his age, natigane na ntururu. Bubu akibu mpomba muromba. Ntururu is very young. Serving antu bara gusava aria at his age. Tubati kwithwa twinthe twimentana. Kiongozi should be there kumenta ntururu. Ntururu atite uthunkumira kiongozi. Ambire kiongozi u. I'm defending Ntururu as a brother. Na aru aja. No mbitikirie. Ntururu atithunkumira kiongozi. Kiongozi gagaita ngugi, achitire ngugi, achithunkumire. Are you saying kiongozi gakwenda mbeca kuma ki Ntururu, yes, akenda akira? Ka imbi ingi kiongozi akwenda ki Ntururu. Kiongozi erite Ntururu arega kumuthikira, amwingithiete, akwende kura cia kiongozi ciaringana, karinga kura 10. Aringire kura imwe, ata personal. Kuna ri kuma arera Ntururu amwikara mucharo ngiri kana, ka Ntururu akwona mbeca ng'ana ageka, na ara murume amwira atiraka. Atagurana. We are wishing good for Ntururu today. Ntururu ete agurane, Murungu amutharime a family. Ntururu ake kwawe, Murungu amutharime anjewe. That's what we are wishing for him. And Ntururu asava antu ba kwawe faithfully, indi ti under intimidation ya um kiongozi. That's so long. Wow. Yes. Wise ones. Now, Mheshimiwa, wakati wikire public participation, at least, rware niyo ntuku iria nene, kuo niyo ntuku iria nene. Now, basing na once ira antu bara bari akui na gavana bakwaria. Kakumba kwithira kwina tension, ura antu bomba ukira kweana maoni yo, because kwina rwari rukwaru kana kwina rumors, antu ibakubangwa bakuthangarania public participation kana ikaro B. Antu babati kwithira bena ubua kana antu baciumirie barite maoni yo. Antu ibeje shungura ntwite maoni. Na security ni enough. In fact, officers akiri bara baketha be ground ni more than 100. I'm telling you. So kuna good security. Yes. Antu ba media ibeje, let us have coverage. Antu ba North Imenti ibeje baria views ciao. Nontu narua North Imenti, it is the area iria iringirite Kawira kura iria nyingi, 35,000, more than any other ward, any other constituency. So, Kawira ni avutaira au library. Ivuta ono o municipality. Kwa antu ba municipality, ibeje baite view ekwinga ngavana wao na yo municipality. Nontu one, twendi kumenya Kawira Mwangaza projects, sustainable project iria ambiritie municipality ni iku. Yes. No, kiri mantu ya development na whatever, kwina project governor aratura gwita kwona day in, day out, Baisigiria Dam. Dam iria ibwithitwe kana ya allocated a tune of 49 million. Lakini nkwona antu banara bakiuga they are living in fear because dam iria mbura ikaura maybe continuously, asara iria yekira antu bara kinya antu no bakue nontu bwa rui ruria rwina arora. Number two, kwina thoko ya Muthara. Muthara. Ni under national government, funded by national government. Ndiraigua inya waziri akiuga kinya muntu uria ukwaka thoko bado atareleaswa nontu ata complete ngugi iria, lakini thirikari ya county and governor baramatukite bakambia inya wa kwenda waka rangi kuua nibo bakurura thoko iria. Does it mean governor nika akwita kundandia mirandi ya ithe? Na number two, mirandi iria wengwa akwambiriria ni mirandi atiumba control, because damu uke akwithira natura wita o ntuku cionthe. Atona contractor o damu ya waka ati umiaka bubwe? Kwi gintu gitawa guru na ntharano. Okay. Urigwa gintu gitawa guru na ntharano? Governor egi spree ya kuthara. And I'm telling you. nugwaka ndamu. Ndamu iria igwakwa gutiri antu baba bakiuga itiri ireberwe. Nothing. Ugwe, thatwa tukurirua instance yapenite Nakuru. Na mantu ja twichetha jo jaturetere thina tugatura kurira. We are people bara basolve thina riria ciijire. Tutiji ku prevent thina itikeje. Yeah. Nontu Sinai, orikana Sinai? Yeah, sure. Orikana Sinai? Yeah. It killed hundreds of people. Ni makosa aringiriirwa, jaja tukwenda urira. Narua, Mutembei, twitite ki gintu gigwitwa El Nino. El Nino is not just any other mbura tubati uchethayo. Ntuku imwe akiniitire signs what can happen if it rains for 30 days. What if mbura iria yaurire ntuku iria imwe yaurire ntuku 10 ithingatene? Turingithwa twina scenario Sinai aria Buuri. Kwou uria nkuromba antu ba Buuri ibaumare, it is their voice. Na baumara ibaite voice yao mantu against ndamu ira, buge igatarisha maisha jao. Whatever it takes for it to be either rectified ke ingwe. Nontu ti maana ugwe undetere ku ntegete giku undeterete. Gintu kia biiri, nukwona project je nandi ya national government ikeja igakirwa rangi ya county government. Uria yukwira, kwi muntu ukwenda ikwiyayo through rangi. Nontu the moment waka rangi, ugwe inya ukeja gi county government na nucinduire jwi murandi jwaku. It is just, irenda atiri, Mutembei. Irenda muntu wa kuthithia BQ, neeje nandi imba, na meau ntandi onao. In fact, ikugea kutha MCA ona aria ati keen, na inkugurwa Murungu mono mu MCA wetu e keen, akeja kwithwa kebe barishikene a governor. Ira bamicindwe project ya county ga? White Elephant. White Elephant project. Ikeja na ikari wi county government. And that what, area ni criminal. Angura gikumita u. Mea ndigwa antu bakiuga gutina grounds cia impeachment tungakira. Of which there are many grounds cia impeachment. One, misuse iu ukwona ikithitha ikathithika u tumantu twa ukaruru, ukaruru. Thirikari ititumaira ukaruru gigugo operations ciao. Nandi ngavana ukaruru o buria bwa women rep, no bwe ejite abwe ngavana. Eja akathithia ukaruru aja, ukaruru aja, agura mattress ya milioni 2, agura mattress 3, akeja asaina, bukanenkerwa, bugetira au. Thatu tukeji kwendereithia county na that line ya ukaruru, I think we'll be messing the county. Na irio tuku raise the voice and thaa ii, tukera antu, it is the second impeachment. Not the first one. It's the second. Kwou guti gintu kithaniritwo, guti uicithirite ungi ugaga kumumena. Ni incompetence. Na ukaruru buu butukurwa bu. Now, the impeachment motion ii ibabu buri thirikari bwikitie, because ikitwe ni majority leader. Na kuringana na njuri ya governor, barua, it is not about MCA. Ti babu initiator ba impeachment ii, ni your masters kana political leaders, nibo bobusukuma kenda bwithira bukinga governor. Is it true, babu buri kiama kia UDA? Because now, last time ikiama kia Bas kiikitie, thaa ii ikiama kia UDA kiria ni thirikari. Does it mean babu kabusukumi ni political parties kana ni munene o kiama kienu bwinga gavana? Na ukia kwithira basi kabusukumi, does it mean thirikari ikwinga gavana Kawira? Ngucokeria kiuria kiu giaku, thatu tusukumi. Yes. Na tutisukumi thirikari. Tusukumi thina iria twi nacio. Thina iria twi nacio icio itusukumite. Ntoko kambere ituchukumi thirikari kairi, tha tuchukumi thina. Mutemberi ndaria uguka kwithwa utikona tusukumi ugo unyangwa. Atwatura tuturitie maru. That's the question. Kiuria kiu kio ngwenda kuria Amiru kenda bamenya tutisukumi thirikari. Atwatura tuturitie maru. Tugukia njara, tukumama. Muntu nandi nabukinyire iguru arenda ikwariria abukinyite mugongo. Ekwirwa e tambarare, anka tambarare nkuruki undi tambarare thai. Ko akua. Anga akua. You see, it is a matter of that nandi twirane uma that the county government has not been working well. Na ngukwira kurari na all the signs ekwonia Kawira Mwangaza thirikari ititite bwega. Let us call, twamu call to order. Itubu turetaga akwi tumuturia mutumwa itubu, gavana tiga. I remember the time ya Makiri, I called even the advisors ba governor. Ndabera, "Please let us not do this." I was on the side of the government. Tutigei, please. Ka gavana uria agakinda mutano uria ungi amukinde buru amuurae. Tutegete. Ugo ti meeyia ukwona? You don't see anything. Does the people of Meru baratane kwithwa be antu baria see no evil, say no evil? Mantu jetite u na jabati gwita u na tukuga twite u. Mutembei thaa ii tukindi. Na itwinyiritwe i ngavana mono. Na tukaregi gwisavira, tutisava kairi. Ikaindi ndi Meru kana, narua irwa Mumiru ena kanya kau, na ambire Mumiru. Atha kwi reason muntu ona Uthimenti ene ekwija ambira nga impeach ngavana ni twithanire kienine ka showground. Nampe reasons ijiri, genuine reasons, iria ikathithia change ya mathuganio jakwa. Nkathikira. Atha gwicio. Do we have a governor who can listen? Mutembei, kiu kiuria kingi kiria ngwenda kuuria. Is Kawira Mwangaza ready to listen? You know, being the governor, iti umwika in a position atithikira any other advice. Atatari wenka. Na Kawira Mwangaza atumwira atitari wenka Meru. Tatwi twaringiri kura na tucwite kura inya twi. Nugwata ngukwira? Na wina manifesto. Na twina manifesto. Ukaitha tutari a manifesto. Nyathire i untu bumwe itwari abu. Kuu Kawira Mwangaza akaethia nwe Mbiti Kioni, aethia Meru, inturewe, wi Mbiti Kioni ekugagaira Meru, atu ikugaira Meru, agaja Mbiti Kioni. Nije Mbiti Kioni ati agaga. Gwita bwathinja ng'ombe bwareta aja, ikuga maguru a mbere ja nyuma jo jairi jakwa, mbaru cia mami, nkoro ne baba, maguru a mbere ja mworocia, mutwe. Mutwe jwarigarigirwa akuru ba ntura. Enda tu tukaa akuru ba ntura kwija kwithwa that we ki the share of Meru County. Na riria nkwariria share Meru County, ntikwariria share resources ka mbecha. Even decision making, it's a share by itself. Decision making. Riria wambite umbire nukwenda tuthithie one, two, three, I feel part and parcel. Na ndu tumbi kwa Mbiti Kioni wa ugwi wenka akiuka, ukauga uria ukwenda gukara. Iti nyomba eku, my friend. Let me ask you something. Yes. You were chair wa finance. Yes. Right? Yes. Kuri na projects ya barabara. Yes. When on Thursday indari na MCA wa Ruiri Rurera, Mheshimiwa Felix, ariuga mbeca iria ciari cia barabara cienirwe bwalokitire, icia divertirwe cionthe ciikwo kiri murandi wa MTF. MTF. Uri chair wa finance, tell me, how is this working? Mbeca kenda cialokitwe ciite ki nini ya MTF. Nu ukuoperate mbeca ii? Nu ukuriwa mbeca ii? Is it i county ikuoperate na nowe ikuriwa mbeca? Nandi au nio wamba bunthe buri. Na mbire Mumiru etite ki very bad times. Very bad times. Na itu bu, ankwire tembe. Atha gwi kagita kangi Mumiru ariri thaa ii. Imbeca ing'ana mbere macitite ki MTF. Nyo kuga ni a tune of 6 million in every ward, ki 45 wards. You can tell, i more than 200 million. Icio tukwariria. More than 240 million. More than 240 million. Yes. Icio tukwariria. Tubati gutega history, tugachuria tembe last year, financial year. Ituraria mbeca cietu cie ki MTF. Uni municipality. Ubati umburia MTF ri, indimirite kilomita ing'ana last financial year. Na ina more than 3 million ciakwa. Nkwire not even a single minute. Not a single minute. Na these, the queries iria turetete assembly, antu bakatega bamake. Not a single minute. Nitwititie statement iu gaite kwenda ikurekerwa this government. Nirio twa crushing government ii, nyenda tumi crush na anything twami crush ayo. Nontu nya twaitia statement itikwija. Twanenkanire mbeca inyingi mono ki MTF last financial year. Na uni personally, nkwaria aja MTF ibarie, bauge atha barandimira njira ekwa inya imwe, ibambonie ni iku ya municipality. Na ibarirwe? Na ibarirwe. Na mbeca ici ithindurwirwe. Na nandi bekirwe 200 million ingi 40. My friend, we are not fools. So who MTF baiba, is it the same government? It's the same government. So i government iyo chia ngui na ikairia? Ngugi igachiria. Then you just tell the kind of wamba buria twinabu. Niro ndakwira, tia mbuge ona nduga ntegete TV. Tatu, muchunku ejire aturetera religion, agwete Bibilia, which was a very good idea. But uria twigwa kijuju betu betwira atwendairia religion, agita gold. Religion is good. Governor Kawira ejire bishop, na ejire a religion. Bau butikona Kawira ejite nai. Ejite akiuga kana Kamiru, ankwenda ukatharima, ikabui, ikathithitie, akarombera. Na nkwire, atumire religion, kairi atwia na the same religion. Na ani nandi tugwitia leadership. Na nandi nio assembly ikuuga atiri, itwambe twike religion nthi, itwike mianka e ntura nthi, itutege Mutembei e ngavana. Nugwitira Mumiru ngugi kuringana na uria kubati ka ugwe nandi wijiti gutwa sarakasi. Utwie ugwe utwira nututethia. 240 million, is it a joke? Imagine njira cietu thaa ii as we speak. Njira ing'ana ithithitue ni MTF? Uga guti, uga El Nino itiku. Ke El Nino itikura. Njira, by this time itwathithitie akui njira cietu nusu. Ni ng'ana thaa ithithitue MTF? MTF ina capacity ya kuthiurunka the entire region. The second thing, gintu kiria Mumiru atiumenya, ri turaeja na njira jau, ndaete nthaka cia municipality, ndiraete nthaka cia bikibiki ithithia njira imwe, ndiraete nthaka cia marori ithithia njira imwe, ndiraete contractor umwe athithia njira. You get what I'm saying? Ituranenkerete the locals. Uni personally, municipality, ndiranenkerete all the lorry carriers. Bagiti baika ngari ao, supermarket iria ejire ya Greenwood. Indiraberite nkabaa njira imwe bathithie be gikundi. Athirai contract, bathithirue, bethirwe bena contractor wao, bathithie the process yonthe ya construction, baewe ingugi bebo as a community. Baria bethirwa be antu nkuruki ya 100. Kou mbecha iu iringitaga gikundi kia antu nkuruki ya 100, au mukutano kwina ba marori, ndiraete njira ingi bathithia. Already ni bamiji, beta bambi inya umitheria. Be antu ba mbecha iu ireja igwita kiu? The locals. The locals. Antu ba bikibiki, ba municipality. Ndaberite kutheria njira cietu cia municipality, bo bakatheria bebo. The moment ujukie njira iu cionthe unenkere, even muntu, ugatwara ateta njira ikinenkerwa muntu wa Nairobi contract. Ugatio campaign iria arareo against Kiraitu, iria kibao. So when you are not empowering the local contractors, what are you telling us? What a kind of a governor are you? What kind of economy? Being a finance person, tatu turendi ukendi ku touch, you touch from the bottom. And the system ya bottom up is very important. Tukam embrace uria bati. Na nio nkugeri ku embrace. Ukaa antu bara contracts, ukaba projects, ukabarugurira industries, then you're doing something, ukokiria economy yetu. Lakini ari governor wetu, ariuga mbecha chite ki contractor local, achike ki we wengwe contractor. Na 200 million. Right. So, mbere turikie, mheshimiwa, thaa ii tweta kiri kuoya maoni, na inya batwi turi Weru, we'll be there ground kuona mantu jaja jakwendelea. So, tukirikie, mheshimiwa, niatia wenda kwira Mumiru uria ututhikiritie rukiro rwari? Ambere Mumiru tutitite bwega, na Murungu ejana kagita rimwe. Opportunity comes once in a lifetime. Ituraete ngavana kanya gakega mono ga kwiredeem, na kanya kawe ya gugatumira bui. Ija ugwe ukaewa kanya wi team, wi coach, ukanenkerwa timu ukerwa ugweta, timu eku wachetha buthuku aringwa 2-0, wi Arsenal na Man U, Man U akuringa 2-0. Wa Arsenal antu awita uchinchia achethi, ugetwa abachinchithia uniform. Wachokia achethi obeku. Nandi ukawira, thatu twamwimpichire ria mbere. Twamwa kanya eta achiredeem as a governor. E coach. Ai coach wengwa. We nandi antu eta atege imeia jekwa arathithitie, arekebisha. Etire, achinchia uniform, achoka ona meia o jaria jongwa na ajongerete jairi jathatu. Koguo atukwendi kwira Amiru naru ibaweja na opinion, na opinion yabo ititi kweja na eta ibutweyo, gugea kwithwa thatu tutikwona mawega ngavana eja ibutwire. Twathikira. Wow. Twathikira, Murungu agatumbita. Okay. Thank you, mheshimiwa, na anthome ntumiri withe tu kiri Facebook tukirikia. Kwina Samuel Mugambi ariwa, we have most sober MCAs. We have heard that they have good ideas about our Meru. Then ask MCA about Meru Youth Service, where governor saying that all that are employed and they are not, okay. And they are not, also Secretary Kiambi Atheru saying the youths are still in Meru Technical, but it is clear they completed their courses. Do governor talk different? Okay. Ukakwenda kurikithira gavana mantu jaria akwaria, jaria county secretary akwaria, akithiria waitaniria about Meru Youth Service. Ngwitikia no tucokerie kiuria kiu ukithira wauma. Kwina Tony Batista ariuga, "Tell them the truth, our sober leader." Na Charlie Mwenda Favor akawa, "Good leadership is teamwork." Diana Diaka was stealing the name of God. C, the facial expression of the MCA, how dissatisfied he is, huyu gavana wa familia yake tu aende nyumbani. Kwina issue ya Meru Youth Service. Issue ya Meru Youth Service, again, it's a bad thing ki the county government. Nontu weta train antu mantu ja ubatrain jonthe, wireta again a people who are not, batina antu ukubaikia. Na kwe for us to survive the situation ya twinio, antu atwita ng'ombe imwe twambi kweja na nturene, tutumira milioni 50 kweja na ng'ombe. Itutega industry iria tumbi kwambiria as a county government. We can start 10 industries. Athira uni Caleb nkuga mpambiri industry imwe na 10 million. Ii nene. Iu industry iji ikwona ni nthiguru yonthe. We have young people bathithitie industry ya kuthithia cabros na plastic. Why don't we identify 10 industries? Iu irita constituency, twina constituency kenda itwaba. Tutithithie constituency, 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 a small industry, a local industry. That's the only way we will revive MYS. We can't revive it na kubikaia na aria burija mbecha bwethia bubatethia. Wow. Yes. Thank you, Mheshimiwa, na thank you, Mutegera, nontu kwithira na batu kiri mubango yo kugukia nkura. It is always a pleasure kwithira ndi na babwe, nontu kethira ti babwe mubango uyu utithira yuita na mbere. Tukethira nende tuita ground ukuonera public participation yitite na mbere kiri icio kenda bia mbunge ndene ya county ya Meru. Na uringi kandi ko kaita gaku, mukari wa county ya Meru, guciumire kurita maoni yaku either ya kwonokia gavana, uria ni gavana o Meru thaa ii, kana umweberie tene, nontu maoni yaku niyo yaka counted kiri impeachment process ii ikethira ikibwithika kiumia kii, na MCA bethira bena kanya ga kuringa kura kweberia kana kwinga gavana ntuku ya Jumatano. Ukethira ukuma uma kiri TV na kinya kiri mitandao yetu ya Facebook, Twitter kana Instagram, tukethira twikwonia nteto cionthe uria ikwithira iite na mbere. Mbita Mutembe Edward, ithira wina ntuku imbea. Thank you, Mheshimiwa. Asante.